Традициала амобилтә еилахәыра Аҟәафон иаҩнажьуам ари аныҳәа. Афонд Кьарази дареи еиҿыркааит ахәыҷқәа зыргәырӷьаша аусмҩаԥгатә. Ҩымш ирылагӡаны Очамчыреи Гәылрыԥшьи рраионқәа рҟынтәи ахәыҷқәа нхон амшын ахықәан игылоу апансионат Кьылашәыр аҟны. Актәи амш азы ахәыҷқәа ирзеиҿкаан аԥшаҳәахьы аныҟәара, идырбан ақалақь аҭыԥ ԥшӡарақәа, аботаникатә баҳча, аҳәынҭқарратә музеи, иаҭааит апарк Сказка. Иҳәатәуп уаҟа игылоу ақьафурҭа аиҳабы ахәыҷқәа хәыда-ԥсада ишрыдигалаз ахаақәа, насгьы ахәыҷқәа амашьынақәа ирықәтәеит, ихәмарит, иччеит. Иубаратәы иҟан урҭ иргәаԥханы аамҭа шырхырго, ргәалаҟазаара шыбзиоу. Даараӡа ибзианы, еиҭа ҳаанхарц иаҳҭахуп. Акатаира даара бзиа избеит амашьынаҿы. Ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш азыҳәан аилахәыра Аҟәафон иаӡбеит. Агәыҳалалратә фонд Кьараз зхылаԥшуа 50-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа Очамчыратәи Гәылрыԥшьынтәи Аҟәаҟа раагара. Урҭ араҟа ҩымш ирылагӡаны аамҭа бзианы ирхыргоит. Даргьы уи ргәаԥхозар акәхап. Ижәгәаԥхома, ахәыҷқәа? Агәыҳалалратә фонд Кьараз аиҳабы Кама Гопиа лажәақәа рыла, дара ирҭахын ахәыҷқәа ари амш аламҭалаз аҳамҭа ҷыда рзыҟаҵара. Амобилтә еимадара Аҟәафон еснагь еиԥш ари аидеиа иахаҵгылеит. Анаҩс ахәыҷқәа ақьафурҭа Нарҭаа аҟны акрырҿарҵеит. Уи ашьҭахь апрофессионалтә шьапылампыласҩы Витали Федоренко ирзымҩаԥигеит амастер-класс. Ахәылбыҽха аҭоурыхҭҵааҩ Руслан Гәажәбеи абизнесуаҩ қәыԥш Денис Саманбеи ахәыҷқәа ирԥылеит, ирзеиҭарҳәеит даара аинтерес зҵаз аҭоурыхқәа. Аиԥылара даара аԥхарра аҵан. Аҩбатәи амш азы ахәыҷқәа аԥшаҳәаҿы ирԥылеит бзиа еицырбо амультфильмқәа рҟынтәи афырхацәа. Нас рхы аладырхәит аҳҭнықалақь ахәыҷқәа рымш азы еиҿнакааз аусмҩаԥгатә. Аҟәафон ахаҭарнак Асҭан Барцыц иажәақәа рыла, дара хықәкыс ирыман арҭ амшқәа ахәыҷқәа наунагӡа ргәаҵаҿ иаанхо иҟарҵарц, аԥхарра аҵаны иргәалашәаларц. Уи иԥхьаӡоит алшара змоу зегьы рзы арҭ ахәыҷқәа рыцхраара уалԥшьаны. Дара зегьы ҳара ҳхәыҷқәа роуп. Убри азы абас еиԥш иҟоу аҳәарак ҳамоуп. Измоу алшара, аиҿкаарақәа, аилахәылақәа, мамзаргьы баша, нас, абизнесменцәа ракәзаргьы, арҭ ахәыҷқәа рзы, арҭ аҭаацәарақәа рзы ак ҟарҵароуп, ирыцхраароуп. Избан акәзар, урҭ роуп уаҵәтәи ҳԥеиԥш. Избан акәзар, урҭ роуп уаҵәы аӡә дҳақьымхоит, ҽаӡә дырҵаҩхоит, ҽаӡә абанк аҿы аус иулоит. Убри иахьа ҳазымхәыцыр, уаҵәы даараӡа иуадаҩхоит аамҭа. Арҭ аҩымшк ахәыҷқәа аус рыдылулон апрофессионалтә фотоҭыхҩы Валентина Ваганова. Урҭ афотосахьақәа анаҩс ахәыҷқәа ирзыршоит, иргәаланаршәаларц аԥхарра зҵаз арҭ амшқәа. Наала Қаҩԥҳа, Ельдар Дамиров, Саида Гәыхаа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.